Аналогран цифра ҫине. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш Енри телекуравра пысӑк ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Сенкер экрансем малтанхинчен самай лайӑхрах кӑтартма пуҫламалла. Ҫӗршыври 20 канала пысӑк пахалӑхлӑ цифра меслетне куҫарассишӗн Раҫҫейри телекурав тата радиохыпарлав тетелӗсем пӗрлешӳ яваплӑ. Унӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе республика ертӳҫи Михаил Игнатьев паллашрӗ. Раҫҫей телекурав тата радиохыпарлав сечӗсем пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн 45 вырӑнта 84 цифра тата 63 аналог, 26 радиохыпарлав передатчикӗ вырнаҫнӑ. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен аналогӑн 61 хыпар хатӗрӗ ӗҫлеме чарӑнать. Ҫакӑн пирки каласа пачӗ пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Дмитрий Авербах. Вӑл ака уйӑхӗн 10-мӗшӗ Чӑваш Еншӗн паллӑ пулӑм пулни пирки чарӑнса тӑчӗ. Ҫак эрнере кунта регионӑн мультиплекс сигналӗсене спутник патне ӑсатакан тата каялла йышӑнакан комплексне вырнаҫтарнӑ. Паллах, ку ӗҫ малтан та пурнӑҫланнӑ, анчах хумсем Чӗмпӗр урлӑ килнӗ. Пӗтӗмӗшле вара Чӑваш Ен цифра куравӗ ҫине куҫма хатӗр. Цифрӑсене куҫарни вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн эпир ӗлӗк-авал ас илес пулсассӑн 30 ҫул каялла, 40 ҫул каялла пӑхнӑ вӗт хура экрансем, кайран цветной телевизорсем тухрӗҫ, кайран тата плазменный телевизорсем. Вот ҫулсерен ҫак технологисем улшӑннӑҫемӗн улшӑнса пыраҫҫӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ҫынсем хӑйсем те улшӑнса пыраҫҫӗ. Вӗсем лайӑхрах, пахалӑх япаласене курасшӑн, вӑхӑтра информаци илесшӗн, вӑхӑтра экран ҫинче картинкӑсене курасшӑн. Ҫавӑнпа та мӗн май пуртӑран эпир хамӑр енчен, влаҫ органӗсем ӗҫсене туса ирттертӗмӗр. 15-мӗш числаран пӗтӗм чӑваш халӑхӗ, пӗтӗм ҫынсем, кам чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пурӑнать, пирӗн пата килекен хӑнасем 20 канал телевизионный вещани курма пултараҫҫӗ. Вӑл питӗ пахалӑхлӑ. Ӗҫлӗ канашлура Чӑваш Ен наци радиовӗпе Тӑван радио хыпарлав хутлӑхне анлӑлатасси пирки те калаҫрӗҫ. Шупашкарта, Ҫӗрпӳре, Йӗпреҫре, Хӗрлӗ Чутайра хумсене салатакан хатӗрсем вырнаҫтарнипех республикӑра пурӑнакансенчен 90 ытла проценчӗ кулленех наци радиовӗн хыпарӗсемпе паллашма пултарать. Етӗрнесен ку енпе чӑрмавлӑ. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра тата Канашра та хумсене сапалакан хатӗр вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Тӑван радио передачисемпе паян тӗп хулара пурӑнакансем ҫеҫ киленееҫҫӗ. Республикӑра 5 вырӑнта ҫӗнӗ передатчик лартсан радио итлекенсен йышӗ 80 процентран та иртмелле. Республика ертӳҫи Тӑван тата Чӑваш Ен наци радиовӗсене республикӑн пур кӗтесӗнче те итлемелле тумаллине палӑртрӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама укҫа-тенкӗ енчен пулӑшу кирлӗ пулсан республика хушма нухрат уйӑрма хатӗррине каларӗ Михаил Васильевич. Радио итлессипе пур районта пурӑнакансемшӗн те пӗр пек майсем туса памаллине хытарсах каларӗ вӑл. Ҫитес тунтикунтан республика цифра телекуравӗ ҫине пӗр чӑрмавсӑр куҫмалла. Цифра меслечӗпе пӑхма пуҫлакан 20 канал шутӗнче Раҫҫей телекӑларӑмӗсем кӑна. Наци телекуравӗ вара сирӗн пата малашне те спутник пулӑшнипе ҫитӗ. Тӑван чӗлхепе тухакан кӑларӑмсене хуласемпе хӑш-пӗр район центрӗсенче ҫавӑн пекех кабель тӑрӑх пӑхма пулать. Унсӑр пуҫне наци телекуравӗ интернет уҫлӑхӗнче те талӑкӗпех ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.